chưa có mày bằng ông ba chưa có mày câu ba ba chưa mày đi kìa ba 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 năng qua mấy bốn tháng bà đã cứ qua đây lấy sao làm đấy chứ không chẳng là cái sao mình luôn là một chọc còn luôn tới đây chẳng là cái nhà mà mình một chọc con chui con mua được tay đi là bây giờ con bạn được đặt từng ngày chứ không của hôm bây giờ lấy bình liên thang các bóng ơi bà chẳng là bóng không chơi như đi du thuyền đã thì cam kết tôi có tới bóng không chơi bạn vừa trở lại một chút và UKK xe xa chỉ thay một đoạn tuyệt hái của zoom thay ông nó côn đã bóng ổn ដែលជាសប្បុរសជនដែលរស់នៅក្រៅប្រទេសជាពិសេសនៅក្នុងសហរដ្ឋអាមេរិកនេះជាដើមគឺខ្ញុំបាទឈ្មោះម៉ៃកមុករឺក៏មុកក្រុមអលដែលរស់នៅក្នុងសហរដ្ឋអាមេរិកទីក្រុងឆាឡុតរដ្ឋនອດខេឡាណាហើយនៅក្នុងគណៈនេះផងដែររវត្តហើយនឹងសុភីបានទៅទិញនៅនំបញ្ចុកគឺជាពិសេសថ្ងៃនេះគឺថាប៉ាវតែម្ដងប្អូនស្រី ដែលរែកនំបញ្ចុកជាដំបងបង្អស់ដែលខ្ញុំបានចេញថវិកាជាមួយនឹងប្អូនស្រីថ្លៃរបស់ខ្ញុំគឺនាងយ៉េនហើយនឹងប្រពន្ធរបស់ខ្ញុំម្ដាយរបស់ខ្ញុំព្រមទាំងបងសំណាងមកផងដែរដែលជួយគាត់ជាគ្រាដំបងបង្អស់ដោយសារឃើញមានការលំបាកក្នុងការរែកនំបញ្ចុកអស់ជាច្រើនឆ្នាំជិត ទៅដល់20ឆ្នាំឯណោះហើយគាត់នៅឯខេត្តផ្សេងគឺថាបានមកតាំងទីលំនៅនៅទីនេះរស់នៅជាមួយគេគឺត្រូវបង់ថ្លៃផ្ទះឲ្យគេផងដែរគេឲ្យនៅឯចង្ក្រានបាយហើយគាត់មិននៅរស់នៅឯភ្នំពេញនេះតែម្នាក់ឯងទេហើយគាត់មិនមានគូស្វាមីទេគឺថានៅតែម្នាក់ឯង គឺថានៅក្រុមមុំចាស់បើយើងនិយាយទៅហើយគាត់ខំប្រឹងប្រែងលះបង់នៅអ្វីៗជុំវិញខ្លួនគាត់ពីស្រុកកំណើតរបស់គាត់មកទីនេះដើម្បីធ្វើរបរលក់នំបញ្ចុកចិញ្ចឹមទៅដល់ម្ដាយឪពុកគាត់ចាស់ៗដែលកំពុងតែមានជំងឺព្រមទាំងផ្គត់ផ្គង់ក្រុមគ្រួសារជាប្អូនអីផងដែរនៅទីនោះគឺមិនមាននៅថវិកាគ្រប់គ្រាន់ទេ ហើយគួរឲ្យកោតសរសើរណាប្អូនស្រីដ៏តូចនិងមែនតែនដែលមិនមាននៅការលំបាកអីនៅក្នុងការលះបង់ដើម្បីចិញ្ចឹមដល់ម្ដាយគឺមានដឹងថាម្ដាយមានឧបការៈគុណគឺបើខ្ញុំនិយាយទៅខ្ញុំចូលចិត្តប្អូនស្រីនេះគឺជាកូនកតញ្ញូហើយខ្ញុំតែងតែពំនាំយកនៅថវិកា ខ្លះខ្លះពីសប្បុរសជនព្រមទាំងខ្ញុំបាទផងដែរទៅជួយឧបត្ថម្ភដល់គាត់ប៉ុន្តែមិនបានច្រើនទេទីនេះគឺបានត្រឹមតែល្មមមិនតិចបន្តួចតាមសមត្ថភាពដែលយើងអាចធ្វើទៅបានហើយសភាពហើយនឹងតាវុធកំពុងតែនៅទីនោះហើយទីនោះມັນជាមានធារកាសត្រជាក់ទេគឺក្តៅណាស់គឺខំប្រឹងប្រែងអស់ពីលទ្ធភាពដោយសារទឹកចិត្ត មានការអនាតសោទៅដល់ក្មេងដែលគ្មានផ្ទះនៅព្រមទាំងមនុស្សធំផងដែរដែលគ្មានទីលំនៅហើយមុខរបរក្នុងការដើររើសសម្រាមឬក៏មុខរបរដើរសុំទានគេដើម្បីចិញ្ចឹមជីវិតហើយបានត្រឹមតែរស់នៅក្រោមដើមឈើតែប៉ុណ្ណោះហើយក៏គាត់បានប្រាប់រវត្តហើយនៅសភាពថាបើអញ្ចឹងបើថាលើក្រោយមានថវិកាក៏សូម ចែកជាអង្គវិញទៅហើយអង្គជាអាហារមួយផ្ទុកបានយូរហើយនឹងបានទទួលទានបានយូរដែរហើយនឹងមានឱកាសល្អមានសប្បុរសជនណាដែលមានការចាប់អារម្មណ៍ហើយមានសទ្ធាជ្រះថ្លាចង់ចែករំលែកទៅដល់ពួកគាត់អ្វីដែលយើងមាននៅទីនេះនឹងឲ្យអាចខលទៅរវត្ត Facebook រវត្តពួតនឹងហើយនឹងសុភាពគឺសុភាពនឹងឯងហើយឬក៮ទំនាក់ទំនងខ្ញុំមកយូអេខេខេស្រែឆានែលហើយទូរស័ព្ទរបស់ខ្ញុំបានដាក់ខាងក្រោមហើយ9806363734ហើយក្នុងការ
thưa tất cả mọi phiền tăng ăn này cứ mình miên pel trai chụp tê lút tra tại nhom miên chụp ngư thôn thô rồi mới có bắt bằng nói chỉ bắt tơ rồi mới có YouTube bán bắt tơ nó tất cả mọi phiền cứ tha trai bánh chọc bên tai đà rạp là nơi miên pru ấy nhom chọn chạy đồng lên tại đạp bộ quát hay ở cả là o có bàn score nơi là vốt hay có là vốt miền tức chất là o chui là cái ca này nhóm có bàn phòng nôm đập nâng thật ở này rồi tiền tu sở này dịp hiếp nâng sai video chỉ vật đó bất bất này tục tập nông YouTube channel là bao nhóm dự ác kê xe đảm bấy chạy đồng lên tại đạp bóng phòng đại dịa sọ bỏ rõ chuẩn rồi có tu sở này cái chuẩn bàn tu sở này nâng sai chỉ vật bất đó là ba tạo dạ đó bỏ vụ quạt này ở bàn khơi nơi chlọc bánh trang cái đẹp tiền này bánh chọn tu được tu ở đấy bánh chọn telephone ở đấy ai khơi nơi chỉ vật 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 bỏ quạt hay dương ai miền sử mạng tập hiếp chung đây tới chui vụ quạt của bạn này tụ bày mùi đô la bì đô la bày đô la rồi có pram đô la đập đô la cái đấy hay dương ruộng kia tới nước bạn chui quạt chi ẩn lơ đầm lệch nơi sẽ cái tốc ở vậy để quạt miến cứ bố cứ dương chạy nơi sẽ cái sốc ở vậy để dương miến là tí nít miến này ta lôi cả dương mình ái nó một cái đây sẽ bài rỉ rỉ bên tay dương ai đồ bia tư chia mà hộp à ha rư cơ à vầy vầy xem xem chia đầm râu ca bỏ quát nâng ai nó một nơi sẽ cái đây rỉ rỉ sẽ phẹt mình khôl chôl tự đó chỉ bật bỏ quát rộng tiền sẽ cái đây sọc rộng đá chôl tự đó chỉ bật bỏ quát hay nít cứ tực lùi hay bà chia tực chất mình mẹn chia tực lưới cứ tực chất mình phía tù lùm tù lý đó nó là cái đói cả nà miền sự thiê nâng sự cây là o cạt láng cứ quát chân tại chui tới con ông mà nụ đó miền chùm nôn chả hơn tặng o nâng ở bàn thu ở bàn thi nì cứ tực chất bà tực lưới cứ dương miền cầm nọt nó con ông ca chùm nái cứ mình ai chùm nái bàn chả hơn trăm tay đại dương ai vừa tự bàn chân bàn bong phốn sọp rồi chun tặng ó tu sửa này cái chun tặng ó nên mình men chỉ cà ri dạng kia thế còn tại cà sọp sai chạy đầm lê tại đầm năng xem xem tất đạo bảo ô nội bàn khơi bàn à chập dọc là tu sửa này dập hiệp này chỉ vật đó bật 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 từ chỉ riêng rồi thằng ấy hay bảo bảo ô miền thực chất trong chạy đầm lê cho ai vừa tập bán nên tam không cả chọn mà khi mình chọn dưới cũng chọn chu kỳ nên ngày tục về tầm này thưa cái ca đó sầm khăn tới hay bảo bảo ôn chóng nâng ấy ai tầm nẹ tầm nông từ tam ra vốt hay nâng tầm nẹ tầm nông từ sụp hiệp toa rồi môi có ẩn mà chụp bái ai tầm nẹ tầm nông cái nhầm phong đài hay nẹ tầm nông cái bàn tu sân à ẩm pi lục dây sọc ngô đại quạt cầm phong tài miền ca lũng ba hay nâng chào đọc bì chân nắm cứ mỗi đi đây bạn bán tờ giả là lớp bộ nhóm bán đọc xoay nó bài nhà hà thằng ổn đi chùi quạt bán nó không mà cần nạ hơi hay hay prom tiền bong đà ra prom tiền phía rì dì bán ổ bật thông chìm nôn mùi khá đọc răm đô la cái nhóm đọc răm đô la đá hay ôn thơ lại bọc nhóm đọc răm đô la đá vô rùm tớ bán sai sắp răm đô la đọc bày chùi của mỗi đi nó không ca sắc xa chỉ riêng rõ khai bà bong bà ôn được ông miền từ thiên chưa được lá có nâng ấy tiệm nợ tầm nông một cái nhóm mất nhóm nâng bình chun là thạp ca chỉ sponsor nó chun tự đọc mùi hãy mình đi mà đo tìm mình chọc hãy có số bong bà ôn tu sơn à nâng sai video mình chọc đành thọt tự đào dù phiếp hay nâng cầm bông tài nị dây riêp rộp dịch ở đây nâng quấy đại bàn thơ hai chỉ môi nâng bà ôn xoay lụa nông bình chốc hay nâng ra vột chẳng có xông bà ôn thật ọc nha tu sản à thật ọc nha bà bà thưa bà thì có xông phụ nông chuẩn biệp xua phục mai bà ôn bà bằng toa phì cá chạy nâng nông bình chốc bà nông bà nà mà ư phì đặc minh mùi đặc tết bà bánh mấy ní là lớp bà mình chó bà hay đợi nông bình chốc mùi đặc tết bà những miên tùm ngôn đó là đọc bà lâu tổng rám ấy bà chẳng khơi ra mình như khơi như không bôi mũi bôi bôi cho luôn trả lời có mà trả lời là chị sẽ khơi giờ nhà mình nhà luôn nông cho còn nhọp đầy nhọp chưa là mình nhé bà nhọp đầy nhọp chưa chúng mê hay sang thầm toàn hay khơi là miền là cuộc quạt cho luôn hộp trả lời mình nhé bà hay là đi có ban mình chọc bây giờ ca chạy tiền nông chọc rồi rồi hỏi có mình liên lạc mình tên bà là liên lịch lời lịch xa lịch tiệt học tiết anh nhung và tiệt
ก็เลยออกเตียนถ่ายมันตรงซ้ายนี่ก็เลยภาษาเรียนกลางเพศจังยมน้อมเนี่ยมีในกอดเชียร์เนี่ยนู่นลงจบไม่บานโจมาดอลโตโตซ้ายนั่นก็หลายโตกับคนยมนะในกอดมีมุกบอเชียร์เนี่ยอดสอบบ้านเชียร์เนี่ยอดสอบในตรงว่าตีซ้ายนี่ไอ้จังดำไปเก็บกู้ผักกาเก็บกู้กอด โบราณนี่ไม่เพลียงกลางบ่าโดยเฉพาะยมมาหาความมาดอลหลักตรงตรงซ้ายนี่ดำไปเกิดเกิดทางการชูกวดบ่าจังมีเนี่ยสบายดีเดียวยังเกิดเนี่ยลุกได้ให้ไงได้บ่เกิดเนี่ยยมอัดจุยมันซาเตียบ่าบ่ยมอัดจุยมันไม่เพลียงใช่ดังสอนเดียวอะไรอย่างเงี้ยไอ้สอนยังจะเจ้ายังเติม บ่าจะเจ้าขาดขาดยังเติมขาดขาดออกมาเหมือนไงเดี๋ยวไม่เพลียงนี้ขาดออกมาเลยอัดเตี้ยนี่ครับใบเบิ้ลกับบุญเบิ้ลขาดใบบุญเบิ้ลบ่าขอดท้ายขาดเตี้ยผมไปบอกผมไปใส่ยงว่าเคยจังบางยงจูว่าจะมาก็มวยจะเตี้ยทำไมไม่นี่มาทำไมอยากใช้จูนก็ต้องมวยมวยแต่ก็บางโอ้ก็นะมาตามก็ยงเถอะเถอะกระมองใบโพสต์รถหาสปอร์ตทำไมดาวใช้ ผมมาบอกโอ้หนุ่มมวยมวยแต่ก่อนอันนึงตามมาตีซาเพียนาเต้ก่อนตายเดี๋ยวตายงเคยเนี่ยมีก่อนลุ่มจีนลงจกมั้งก็ตายก่อนยงจุกก่อนจะใจด้อนนี่ผมมาบอกยงจุกก่อนจะใจด้อนตามเพลิงยงจุกก่อนจะลุ่มตายก็ตายลุ่มตายเต้ไม่เพลี้ยงให้ก่อนลุ่มขาดตัวเนื้อเปลี้ยงคือก่อนลุ่มอะไรได้ใจบ่าจังไงก่อนยงเมียนาการนัดก่อนให้ก่อนยงกับบ้านช่วยมาก่อนมวยแต่นี่ใจจูนก็ดอกมวยก็บ้านเขาเติร์นบ่าจังไงเลยนี่คือยงมาเกิดลุยบ่
chú quạt bà nhưng ô ô mà anh mình mua được tay nên cũng buồn đỏ mơ đấy bà chẳng là cũng buồn đỏ mơ nhưng mà ô được phây mơ móng à bà nhưng chú được phây mơ móng vì mà đang hà sập đỏ lá đó bà hay là thằng ca này cứ nhóm nơi tài bằng lịch đây là bỏ xây đại quạt ở trên này ô bà thông lấy thằng ca này là mấy dục một tam thì nhóm là mấy tinh chia bài thì có mang về nó một chốc là mấy chai chung tôi đo đẹp sọt đẹp sau tam đo lơi ở đây đang là tam tì xa thiện thiện nặng xây xây ở đây bà hay còn đây một lịch bóng xây Manili bà đang sva mấy bồn tha đại quạt rút đơn giá rốt hàm rịch bà hay chẳng mình miên phía chơi là mấy thay nó con thực ăn bóng xây Manili xong chơi mà các những cái món còn bao giờ được chơi mau đông nén nhau mấy cơ sở bao giờ hội thiên nhiên ban được quê những bà chẳng khi ông ba tuổi sôm rồi lại mò cung thực ăn là phục mai vòng cổ thằng o hay thằng chú bôn mà chú bôn cả to thực ăn phục mai vòng cổ thằng o lại tay tay thì chúng tu sơn na nơi ở trên này là bọc chun là bon thực can chiêm xét đấy, rồi chun bon thực can là bon tây Manili, bà đang bon pro bon tha, bà cùng bon từ tour do là bon từ sau để cùng bàn vừa đi phong, bà đang chạy đồng đây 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 là đi phong bà cùng bon pro bon tây cùng từ tour do bà cho rồi đi, bà cho rồi đi khi nhóm bàn từ sau chun po thực can bon tây bon pro đã chi mà chạm đến thằng ca đọc là thầy đi mà sông bong và tùa ban sọc tụ phẹo một quân không không cứu xa và dùng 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 sọc phiền ló chi mà xét sông chung phô bóng chuộc được khuôn tập phô tầm buôn tập ca cứ ở dụng vấn đạo thật khẳng và lẹp và mây kliên kliên lòi bài và trong khả năng này khi nhóm bạn ở đà hốt của sông thầy em là quân tập cản phục mai bóng ôn tập ó đã tay tay đi dùng phòng trô nâng ở đất sản anh thuộc nhóm ba nên sản lãnh của nhóm hay cái xôn chung khô của mai bằng phố của nó bà chẳng chẳng rõ như nhóm bạn là một cái xôn ổ cun và xôn của rộp lia bà bạc mà đó tìm mình chọc hai cái xôn lại nó cun tự đó là vốt hay nâng sự phiệt dàng cây lên nóng ca phía lạc bóng phía và lia đó miền nằm lại hay miền tức chất ổ ổ thưa nửa cái ca tặng ổ này dàng sẵn khám lẹ bóng lăng chất cây đã bay chui chạy đầm lệch nè vay đại bảo ôn đại chia sắp rõ chun nè xã rốt ảm rích nhà từ ao quạt đã bay chui chạy đầm lệch nè sức đầy tục như ảnh lưu đã đọc bụi quạt
ba nơi sẽ đầy sọc hay ba có xôm chìm riệp liêm miền phần màn thường nét có mọi bóng phôn thường ọc nìa nâng ngay sẽ bài rỉ rỉ nơ khăn ông chỉ vật dù tài sẽ đầy bật nâng cầm nật là o rốc xì miền bàn chụp tài có lời gian nâng mất cầm ai vật bật rất nâng sẽ đầy tục xôm ai chụp ọc sạc tăng lai chìa viên chẳng ngài tạo bàn rồi phật nơi sẽ đầy tục nâng bàn và có tạo đòi sắp hẹp mẹng cô là dụ dương dư miền cầm lăng phở lẹng phở rôm tèng miền phải nhà chỉ liệt vây hay nâng thừa vây vây ba chục chơi nâng nông chỉ vật hay môn nâng bật chóc và xông bằng phở ôn tình ọc nì nè thamay bò miền tực chật chùi quam trớ trâm tài bì dù nâng sai video nâng phụ tạp và tùy vụt ấy chế đám hay nâng chùi cho subscribe mẹ môi phóng hay complete cho chị nhà cạnh đắng nâng bây tựa tuôn ba nâng sai video thamay để bộ dương upload cho tức nông YouTube channel hay có xôm chạy đầm lệch hay bần thay một tay tiết cho có xôm chạy đầm lệch nên sẽ kể đây là o tên phần màn đây phụ tạo phụ tụ chủ vô tư cổ nâng ngày dọc hiệp nhóm cái đấy bàn phần prai vừa nơi kê ca này cứ chỉ sẽ kể đây là o đó bật bật xôm cổ vô phụ ôn thì o nha tu xôn này cái chun cổng phung tu xôn na khơi nhạc sai vì tổ này có xôm trey o ả nô mô tổ nha dọc nơi châm này là o này ở bàn tình o nha cổ nha tụ bây nè nguyên thả vì ca bò rì chạc đấy nè mình miền cái đấy có xôm trey o sẽ kể đây là o cứ ca trey o cứ ca sẽ bài rì rì này hay cứ sẽ kể đây là o này hay cứ bón ca bù ả nô mô tổ nha cứ ca trey o tam nè vấy đại dương bàn thơ chẳng sẵn khai đó tìm mà chọc miền phần màn phần này nâng vâng trở lọc chụp bóng phôn xa thì thầm mây thiết nâng xa video chìa bắn tỏ bạc chẳng nhầm bạc mai có mốc mọc xóm ấu rốt nâng nâng xa rốt ảm rích tì krong cho lốt ấu rốt nọt kè lại ná có xôn cổ rực lý nâng vâng trở lọc chụp bóng phôn xa thì thầm mây mà đoàn thiết nâng xa video chìa bắn tỏ bạc xôn chùm rực lý